Bankada PLP kritika Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, atu labele haliis liu ba bankada governu hodi halo intervensaun. Xefe bankada PLP, Deputada Maria Angelina Sarmento, hato'o kestaun ne'e tanba wainhira Prezidente Parlamentu Nasionál lidera meza dala barak liu haliis ba bankada governu iha prosesu halo intervensaun. Tuir nia, regra ne'ebé Prezidente Parlamentu Nasionál aplika bainhira realiza plenária iha períodu antes da ordem do dia, liuliu iha intervensaun diversas, Prezidente Parlamentu Nasionál limita ba oras ida de'it kompara ho kinta lejizlatura. Profesores kontratadus ne'ebé maka agora manifestasaun hela ba sira-nia direitu to'o ohin loron, saúde, asuntu saúde. Agora Prezidente Parlamentu limita tiha tempu ne'e ba oras ida de'it. Depois, normalmente, intervensaun sira fó liu ba bankada do governo. Fó liu ba bankada do governo i bankada opozisaun mai tuur para atu rona de'it sira-nia palestra. Entaun, ha'u horisehik, pesoalmente, ha'u kritika tiha Prezidente Parlamentu, bainhira ha'u ko'alia nia individualmente, ha'u dehan, Prezidente, Parlamentu ne'e la iha demokrasia ona. Tanba intervensaun sira haliis liu ba bankada governu mak ko'alia barak. Entaun, ami mai para ami rona de'it. Primeiru, demokrasia la iha. Segundu, prezidente kuandu lidera meza ne'e, presiza interkala. Presiza interkala entre bankada do governo no bankada opozisaun. Realidade horisehik, plenária ida horisehik, bankada opozisaun ema na'in hitu maka ko'alia, bankada do governo, ratifika fali, bankada do governo ema na'in hitu maka ko'alia, bankada opozisaun na'in ida de'it. Depois limita tan ba oras ida. Ne'e la demokrátiku ona. Tuir regra loloos ne'e. Enkuantu tuir rejimentu Parlamentu Nasionál ne'ebé iha, la iha violasaun ba regra ruma, mas bazeia ba esperiénsia iha kinta lejizlatura nian, la rigorozu tebes ba kada intervensaun iha plenária, ba intervensaun períodu antes da ordem do dia, ne'e la limite ba oras ida de'it, maibé fleksibilidade ba opozisaun sira ko'alia. Plenária iha períodu antes da ordem do dia ne'e la limita ba oras ida de'it. Iha fleksibilidade. Ami-nia tempu uluk, ami fó fleksibilidade até oras ida ho balu, to'o tan oras 2. I ami-nia tempu uluk mós, ami fó barak liu ba opozisaun mak ko'alia. Ne'e primeiru. Ami-nia tempu mós, kuandu governu mai, ami-nia governu mai, ami mak ema primeiru kritika uluk. I ami nunka halo ami-nia aktu ida kuandu bankada opozisaun kritika para fó hanoin hodi lala'ok Estadu ne'e atu la'o tuir nia dalan, ami defende, ami uluk nunka halo ne'e. Ba, agora ita-boot sira haree, bankada do governo, kuandu bankada opozisaun nia pontu de vista hato'o krítika no protesta, lamentasaun sira kona-ba lala'ok governasaun sira, sira sempre defende, sira sempre taka malu. Ne'e la loos. Deputadu. Deputadu sira iha bankada governu tenke hatuur an hanesan órgaun fiskalizadór, la'ós sai fali portavós ba governu, no ko'alia lia-loos de'it, hodi la fó tempu ba opozisaun sira atu hato'o problema povu nian iha plenária. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.